Sterownik dwukanałowy LED 12V to jeden z elementów bezprzewodowego radiowego sterowania urządzeniami elektrycznymi w domu F&Wave. Za pomocą tego przekaźnika możemy regulować, załączać, wyłączać taśmy LED i inne lampy LEDowe, które mają możliwość regulacji natężenia oświetlenia. Tak to w przybliżeniu działa. Do takiego sterownika możemy przyporządkować 8 nadajników. Możemy też sterować za pomocą wejścia lokalnego, czyli za pomocą przycisków typu monostabilnego, dzwonkowego. Przytrzymanie przycisku i LEDy albo się rozjaśniają, albo przyciemniają. Jedną z cech tego przekaźnika jest tak zwany miękki start, czyli powolne rozjaśnianie i powolne ściemnianie po naciśnięciu przycisku. Opis urządzenia. Występują dwa typy takiego sterownika: do montażu na szynę DIN i do montażu w puszce. Do naszego filmu użyję nadajnika w postaci przycisku z 3 klawiszami pilota 4-przyciskowego. Oraz przycisku lokalnego. Tak to wszystko połączymy, z tym, że w moim wypadku będą to 2 taśmy LED. A to schemat przekaźnika do montażu na szynę DIN. I łączymy. Mamy dopływ, 2 paski LEDowe i nasz sterownik. Użyjemy też przycisku monostabilnego podwójnego. I łączymy. Z dopływu plus 12V połączymy za pomocą przewodu przekaźnik do zacisku oznaczonego jako plus. W prądzie stałym przeważnie, nie zawsze, ale przeważnie czerwone przewody są oznaczone jako dodatnie, plusowe, czarne jako minus czy 0. I teraz drugi przewód dopływu do zacisku przekaźnika oznaczonego jako minus. Obciążalność styków przekaźnika to 2 razy 4 A. I teraz czerwony przewód taśmy pierwszej do dopływu, do złączki i drugi przewód czerwony z drugiej taśmy do dopływu 12+, a następnie czarny przewód do zacisku oznaczonego jako R1. Jest to nasz
pierwszy odpływ, pierwszy kanał. Druga taśma do drugiego zacisku oznaczonego jako R2. Pobór mocy takiego sterownika to 0,4 W, gdy pracuje w stanie czuwania 0,25 W. Teraz przyłączymy łącznik lokalny. Jest to podwójny łącznik dzwonkowy lub inny łącznik monostabilny podwójny. Mogą być też dwa pojedyncze monostabilne. Zacisk wspólny do zera i przewód, który przechodzi przez styk łącznika do zacisku oznaczonego jako S1 i drugi przewód do zacisku oznaczonego jako S2. Sterownik taki ma wbudowane też zabezpieczenie w przypadku nadmiernego obciążenia ściemniacza. Układ podłączony, połączony. Możemy załączyć zasilacz i wypróbować układ. Przyciski lokalne działają. Tutaj za długo przytrzymałem, dlatego taśma nie rozświetliła się od razu. Drugi przycisk. I sterowanie lokalne działa. Teraz sparujemy przycisk 3-klawiszowy, ale najpierw zaprogramujemy poszczególne przyciski. Możemy programować pierwszy przycisk i trzeci przycisk. Drugi zostawiamy jako normalny lokalny. Pierwszy zrobimy też jako lokalny, a ostatni jako wyłączający wszystkie odbiorniki do niego z nim sparowane. Programowanie jest bardzo proste. Parujemy naciskając przycisk programowania w odbiorniku. Do momentu, aż obwód się załączy, naciskamy pierwszy klawisz. Tutaj za długo przytrzymałem i dlatego od razu taśma LED się ściemniła. Ale pierwszy przycisk został sparowany z odbiornikiem. Z pierwszym kanałem tego odbiornika. Teraz drugi kanał sparujemy, czyli drugą taśmę LED. Naciskamy raz, zaświeca się pierwszy obwód i musimy ponownie nacisnąć, aby się zaświecił drugi obwód. I naciskamy przycisk numer 2. Jeszcze sparujemy trzeci przycisk, który będzie wyłączał obydwie taśmy. Parowanie
Tak samo jak poprzednio naciskamy, zaświeci się pierwszy obwód i drugi raz. Musimy powtórnie, aby się drugi zaświecił i naciskamy przycisk wyłącz. I teraz możemy każdym przyciskiem coś robić. Sparujemy jeszcze pilot czteroprzyciskowy. Operacja tak samo jak poprzednio. Naciskamy przycisk programowania. Obwód świeci. Po naciśnięciu przycisku na pilocie obwód zgaśnie na chwilę i znowu się zaświeci. Sparujemy jeszcze jeden przycisk, przycisk numer 3 pilota, który będzie jednocześnie załączał i wyłączał obydwie taśmy LEDowe, obydwa kanały. I teraz drugi jeszcze obwód. I ten sam przycisk parujemy. I tak oto układ sterownika dwukanałowego został połączony i uruchomiony. Teraz wystarczy to wszystko schować do puszki, zamontować łącznik monostabilny, dwuklawiszowy i możemy cieszyć się oświetleniem LED ściemnialnym i załączanym z różnych miejsc. Dziękuję za uwagę.